Okay, Freunde, wir springen weiter wie ein Rindviech. Und zwar gehn mer jetzt in die Welt. Kitzliche Kirchen. Aus dem Weg. Da kommt nämlich Rayman. Pass auf, wo steht noch? Da irgendwo? Nix, oder? Diesmal nix. Ja, Großmutter, aus der Bahn. Ich muss da oben. Oh. Hat mich von da oben gehaut. Ja, was haben wir da gemacht? Ja, da sind sie schon. Ja, pass auf, da scheppert's gleich mal. Pass auf, ich bin durch. Au, ach so nicht. Ja, so, da muss ich umfliegen, ja gut. Weg das. Ja, die Kiste haben wir schon mal. Aber es geht munter weiter. Ja, Großmutter, aus der Bahn. Nemm ma mit, gell? Da weiter schwimmen. Moment. Tauchstation. Geh du weg. Ja, so mal her. Die sollte es auslassen. Ja, Oma. Oben da. Oh. Die Rakete hier. Bescheuert. Ja, gut. Da hat er mich gleich mal runtergeschossen. Aha, da trifft er mich nicht. Pass auf, eine Münze. Wie komm ich da rauf? Oh. Warte mal, die triff ich auch noch. Schaff ich das? Schaff ich nicht. Scheiße. Wobei. Nein, geht nicht. Hey, ich wollt mit der Raketen. Scheiße, geht das nicht? Nochmal. Oh. Aus der Bahn, meine Goodies. Pass auf, probieren wir nochmal. Pass auf, mit ein bisschen Anlauf. Oh. Und nochmal gehaut. Pass auf, etwas Anlauf. Aber so nicht. Ja, viel is nicht, gell? Da rutsch ich runter, Mann. Jawohl. Wie ein Jump'n'Run-Profi, gell? Aber grad fast. Jetzt könnt ich eigentlich wieder ein Leben vertragen, gell? Das war Tomat. Wer? Ach, da unten. Komm gleich. Jetzt lass mich da schießen. Scheiße. Genau auf den Ranzen. Oh, das war mein Leben. Ja, der Störenfried, der schießt mich da runner. Scheiße. Ja, diese blöde Lenkraketen, ha? Ja, ich merk schon, hab ich meinen Meister wieder gefunden. Scheiße. Nein, ich bleib. Zefix. Der blöde Hund mit seiner Lenkraketen. Pass auf. Muss ich schnell sein. Geht das? Der ist schon mal fort. Scheiße. Ich möcht ja nur die Münzen haben. Ohne Münzen geh ich nicht weiter. Ja. Einer trifft mich immer, gell? Das ist das Problem. Ja, bumm, noch leb ich. Nein, geht er weg. Oida. Knapp, aber sicher, gell? Endlich. Und da drinnen gibt's die zweite Kisten. Oh. Unten irgendwo. Da hat das geworfen. Ja, Großmutter. Autobahn. Und zumindest der Speicherpunkt, gell? Immerhin. Oh. Scheiße, da oben ist ja Münzen. Wobei, das geht. Das könnte gehen, wenn du mich fragst. Ja gut, das geht schon. Man darf gar nicht abstürzen, gell? Oh. Ja, so mal her der Level. Nervenaufreibend. Moment. Nein, du Hirn. Scheiße. Ja, da geht's um Millimeter, gell? Aber jetzt aber. Moment, da war Leben. Wo gerne haben. Scheiße. Das hab ich gehabt, gell, von meiner Gier. Aber jetzt hab ich's drauf. Pass auf, scheiß auf die anderen. So, was steht denn da? Oh, bricht alles zusammen. Den erwisch ich net. Net dei Ernst. Mag ich hobben. Oder net? Scheiße. Scheiße, da muss ich Münzen. Weil die krieg ich nimmer. Junge, der wo sei? Keine blöden Raketen. Kann ich drauf? Jetzt aber. Ein Punkt krieg ich noch, gell? Für den fünften hat's nimmer gelangt.